Po dopo Job al viergè la bocje e al maludì la sô zornade, al disè: Che sparissi la dì che jo o soi nassût e la gnot che si disè: Al è stât cjapât sù un om. Chê dì che deventi gnot, Diu dal alt nol ledi a cirile, che sore di jê nol jessi lusôr, che se tegnin il scûr e la ombre de muart, che si poi parsore di jê un nûl e che il scûr di vie pal dì le fasi orende. Chê gnot che se tegni il scûr, che no si zonti ai dîs dal an, che no vedi part tal cont dai mês. Sì, chê gnot che sedi sterpe e li dentri che no sedi plui ligrie. Che le maludissin chei ch'a maludissin l'ocean, ch'a son esperts tal sveâ Leviatan. Che si scurissin lis stelis de sô aurore e che spieti la lûs, ma cence viodile, che no viodi a spalancâsi i voi da l'albe, parcè che no à sierât par me il varc dal grim di mê mari e no à tirât vie dai miei voi tante miserie. Parcè mo no soi jo muart ancjemò tal grim di mê mari e no soi jo spirât a pene jessût dal grim? Parcè doi zenoi mi àn cjapât sù e parcè doi pes par dâmi di tete? Sì, a cheste ore o sarès distirât cuiet, o durmarès e o gjoldarès la polse insieme cui rês e cui sorestants de tiere, ch'a si son fats sù i monuments, o cui grancj, ch'a son cjamâts di aur e a jemplin di arint i lôr palaçs. Oh, parcè no soi jo stât come un abort metût te tiere, come chei fruts che no àn viodût la lûs? Là jù i triscj si cuietin, là jù a polsin chei scanâts e cence fuarce. I presonîrs a cjatin pâs insieme e no sintin plui la vôs di chel che ju tormente. Là jù piçui e grancj si confondin e il sclâf al è sfrancjât dal so paron. Parcè dai la lûs a di un disgraciât e la vite a di chei che àn il cûr plen di marum, a di chei ch'a spietin la muart e no ven, e si scanin a cirile plui di un tesaur, ch'a gjoldin cuant che a van viers la sepolture e a son contents s'a rivin a cjatâ une tombe, a di un om ch'a nol cjate plui la strade e che Diu lu à confinât di ogni bande? Cussì, par mangjative mi rivin i suspîrs e i miei gemits a scorin fûr come aghe, parcè che mi gafe ce che o tem e al plombe sore di me ce che mi spavente. No ai plui cuiete, no ai plui pâs, no ai plui soste e il torment mi salte intor. Alore Elifaz il Temanit al cjapà la peraule e al disè: Olsarìno a dîti une peraule? Tu sês cussì disperât. Ma cui podaressial stratignî il discors? Ve, tu tu ur insegnavis a tancj di lôr, tu tu ur davis vigurie a lis mans flapidis. Lis tôs peraulis a tignivin sù chei ch'a clopavin e a rinfuartivin i zenoi ch'a si pleavin. Ma cumò che ti capite a ti, tu sês avilît. Cumò che il colp ti brinche te, tu pierdis il cjâf. La tô religjon no jere forsit la tô fiducie e la tô condote oneste la tô sperance? Ten a ments alore, cuant mai aial socombût un nocent e cuant sono stâts fruçâts i galantoms? Par chel ch'o ai viodût jo, chel ch'al coltive tristerie e al semene miserie, lis racuei. Cuntune soflade di Diu a perissin, a son svinidrîts cul flât de sô rabie. La rugnade dal leon e i berlis dal leopart e i dincj dal leonut a son parâts in nuie. Il leon al mûr, no cjatant ce mangjâ, e i fîs de leonesse e scuegnin di spiardisi. Mi è stade dite di scuindon une peraule, e la mê orele e à sintût come a cisiçâ, fra lis fantasimis des visions de gnot, cuant che la flaperie e plombe sui oms. Mi à gafât un terôr e un spavent che mi à fat trimâ ducj i miei vues. Un aiar mi à passât su la muse e mi à fat dreçâ i pei par dut il cuarp. E jere li, in pins, che no viodevi la muse, dome une figure mi à comparide denant dai miei voi. Po o ai sintude une vôs che cisicave: Puedial mai l'om jessi just denant di Diu, o jessi mont un mortâl denant dal so Creadôr? Ve, lui no si fide nancje dai siei fameis, e ancje tai siei agnui al cjate pecjis. Tant miôr in chei che a vivin in cjasis di platan, che a àn la fonde inroiade sul pulvin e a son roseâts dal carûl. Di buinore a sore sere a son ridusûts in pulvin, cence che nissun no si inacuarzi, a perissin par simpri. No sono forsi za crevadis lis cuardis de lôr tende e a muerin cence nancje savê cemût? Berle alore, isal forsit cualchidun che ti rispuint? A cuâl dai sants varâstu di vodâti? In veretât, il dolôr i dà la muart al stupit e la rabie a fâs murî l'om cence esperience. O ai viodût il stupit a meti lidrîs e a colp o ai viodude maludide la sô cjase. I siei fîs no àn nissun jutori, a son tratâts mâl in tribunâl, cence difese. Il lôr forment lu glot chel plen di fam, ur al robe seben che a àn lis cisis, e chel plen di sêt ur fâs sparî la robe. Sigûr che la sfortune no salte fûr dal teren, e nancje la disgracie no bute fûr de tiere, ma al è l'om che al parturìs la miserie, come che lis acuilis a svualin in alt. Par gno cont, jo o ricorarès a Diu, a Diu i consegnarès la mê cause, a lui che al fâs robonis inesplorabilis e spetacui di no rivâ a contâju, che al mande la ploie su la tiere e al strucje lis aghis su lis campagnis, al puarte in alt i umii e i avilîts ju alce al colm de la fortune. Al pare in fruts i progjets dai furbos, di mût che lis lôr mans no metin in vore i lôr progjets. Al brinche i sapients tes lôr baronadis e al fâs abortî lis trainis dai birbants. In plene dì si cjatin intal scûr e a misdì a cjaminin a sorte vie come pagnot. Cussì Diu al salve il puar de lenghe spiçade e de man dal prepotent. Ancje pal puar a 'nd è une sperance, biel che la injustizie a siere la bocje. Par chel, fortunât l'om che al à coregjût di Diu, no sta duncje butâ in bande la lezion dal Onipotent. Al è propit lui che al fâs la plae e la medee, al colpìs e cu lis sôs mans al torne a guarî. Di sîs tribulazions lui ti liberarà, e la setime volte no tu patissarâs nissun mâl. In timp di fam ti salvarà de muart e tal combatiment dal fîl de spade. Tu sarâs vuardât dal flagjel de lenghe e cuant che a capiterà la ruvine no tu varâs pôre. Tu ridarâs de disgracie e de miserie e no tu varâs pôre des bestiis de campagne. Tu fasarâs un pat cun lis pieris dal cjamp e tu sarâs in pâs cu lis bestiis salvadis. Tu provarâs la bondance de tô tende, lant a viodi pal to luc no ti mancjarà nuie. Tu ti inacuargjarâs di vê une grande discendence, che i tiei fioi a son come la jerbe dal prât. Tu ti 'nt larâs te tombe cence dulis, come il forment cjapât sù te stagjon juste. Ve, chest lu vin studiât a font, e je cussì. Tu cumò scolte e imparilu pal to ben.